Found love of Dion Osagie ex-woman just come out oh, after 4 months of breaking up with Dion Osagie. He don carry another guy come out. Like, seriously, hey, hey. This social media, eh? Nothing wey person no go see oh, nothing wey Musa no go see forget. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, my darling people, you dey miss, so go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, today matter na about Dion Osagie ex-wife. Na we wan talk about. I believe say many of una know Dion Osagie wife, ex-wife Winifred. Na her matter I wan talk about today. The kind guy wey me I see say Dion Osagie ex-woman bring come out and the thing shockalize me. You know, why pretending for this life sef? Why pretending? Why we dey always dey pretend? We go dey behave like say we dey good, like nothing dey happen, like everything dey okay. Whereas, wetin una dey do for corner pass wetin person wey no dey even dey go church dey do. My darling people, my correct, correct people, this picture wey me I see just now now with Dion Osagie ex-woman Winifred, the thing shock me oh. E shockalize me, like, seriously, my darling people. The thing, e shockalize me. I say, after 4 months wey they just break up, does it mean say this guy first dey corner? My darling people, una know the one wey even shock me sef be say the guy wey me I see am with na even come shock me. I say, ah ah, but Dion Osagie better pass this one. Dion Osagie, e better pass this one. Na that one come even shock me say, ah ah, which one come be the one wey she come dey talk say she no want Dion Osagie? Me dey say the kind guy wey she go bring come out and no go there oh. But when me I come see am with this one, the thing come shockalize me. I say, ah ah, na so this life be. Na so this life be. Hey, my darling people, my correct, correct people. This one, if this woman dey kabash today, you go say the world wan come to an end. So if she dey kabash, like say tomorrow no dey, the thing go dey even dey shockalize everybody. But I no know say this woman, she be like this. After 4 months, you don even carry another guy come out. Hey, my people oh, nothing wey Musa no go see forget oh, nothing wey person no go see for this social media. Because when me I see the guy, if you talk of fine, no, Dion Osagie even see better pass this one. If you talk of okay, like, ah, the thing even shockalize me. I come see reason I get, okay, maybe this one come get money pass Dion Osagie. I come make she now come leave. Ah, I first know say this girl, I no first trust her right from time. All those her kabash wey she dey do, wey be say e go dey speak in tongue, dey do this one. I first know say na pretender na she be. This video no go too long, my darling people. I go put one of her video where she dey kabash. You go see her today, go say, this girl, oh, I no say make she no do relationship oh. Yeah, she get right to do her relationship. Una no get me wrong. But the way this girl take dey do, you no go believe say after 4 months, she don enter another relationship. Na that one even dey shockalize me, like, seriously. Dion Osagie, my dear, my brother, go and look for another woman oh, because this your ex-wife, so she don move on, she don go. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Blessings, family. My name is Winnie, and I am the president and founder of Win Woman International Ministry. And guess what? I have an announcement to make to you today. I want to let you know that whatever challenges that you're going through, whatever seems to be happening around you that doesn't seem to be in your favor at this time, I want you to know that it is not happening to you, it is happening for you. We have been assured in God's word in the book of Romans, chapter 8, verse 28, that now we know that all things work together for good to those who love God and to those who are called according to his purpose. So if it is a job that hasn't come through, if it is a property that got repossessed, or an appointment or a promotion that you've been waiting on for the longest, and it just seems like there's no hope, it's never going to come. It is not happening to you. It is happening for you. And when I say it is happening for you, it is happening for your good. This is our confidence. It is in the fact that we know that all things, not some things. And so when the word of God says all things, of course, that's including the challenges, that's including the times of uncertainty, that's including the times maybe when you feel like giving up because it doesn't seem to be working for you. But I want to remind you today that irrespective of how you feel right now, it is still working for you. It is still happening for you and never against you. As long as you are a child of God, as long as you are a born again child of God, there is no situation that can hold you back. In the end, it's going to happen for your good. And I also love how, you know, the Lord put it in the book of John, chapter 13, verse 7, and he said, "You may not understand what I am doing now, but afterwards, you will understand." Wow. So it means that sometimes when God is working, sometimes when God is moving, we don't know it. We cannot identify that this is the working of God, just because every single time we expect that, oh, if it's the working of God, then it should just be, you know, as swift and as fast as possible, forgetting that we have to grow spiritually. And so sometimes some of the courses that our lives take is a course towards that growth. And so the Bible says, even Jesus said in John 13 verse 7, that you may not know what I am doing right now. You may not see what I am doing right now, but afterwards you will realize. Could it be that the promotion that you have been waiting for that hasn't come for the past 2 years is God preparing a greater office for you? Could it be that the house that you've been trying to buy for the past 1 year or a year and a half and you haven't been able to win the bid, could it be that God has a bigger house or a better plan in motion for you? As long as you're working in the will of God, as long as you're walking with God, there is nothing that happens to you that is against you or that is to you or that is trying to, it may seem like it's challenging you, but I announce to you that it is for your good. It is happening for you. And all things are going to work together for your good in this new month, even as we end the month of August and get into the month of September. All things are going to work for your good, for your favor, for your upliftment, in Jesus' mighty name. I love you. And if you would like to be a part of what God is doing in our ministry, you can absolutely reach out to us on WhatsApp by clicking the WhatsApp icon on my page, and you'll be sure to get one of my admins respond to you in a timely manner. I love you so very much, and I pray that the Lord will cause his face to shine upon you, the Lord will grant you peace, and he would make everything work for your good. I love you. Shalom.